Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Йӧзыс тані нэмсӧ тшак вотлісны. Это наше излюбленное место отдыха на природе, излюбленное место сбора грибов и ягод. Сыктывдін районса Пычым дорын кӧсйӧны кодйыны карьер, но посёлок сайӧ сувтісны талы паныд. Лысьтыны оз ков, да и йирсьӧны асьныс. Неприхотливые вообще, кушают всё подряд. Очень хорошие, как бы, коровы. Луздор районса Прокопьевкаын олысьяс шуисны рӧдмӧдны герефордъясӧс. Абу кӧ дыш воччӧдчыны. Быд лун колӧ мыйкӧ котравны, вӧчны зарядка. Республикаса стадионын водз асыв позьӧ дон вештытӧг песыштны вир-яй. Промышленник да предпринимательяслӧн Россияса ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Александр Шохин аддзысьліс республикаса бизнес петкӧдлысьяскӧд. Та дырйи сёрнитісны, кыдзи водзӧ сӧвмыны чорыд санкцияяс дырйи. И кыдзи тыдовтчӧ, асшӧр уджалысьясӧс сьӧкыд здукӧ оз кольны. Та йылысь паськыдджыка миян медводдза сюжетын. Ми аддзам, мый Комилӧн власьт тэчас кутӧ топыдйытӧд республикаса бизнескӧд. Александр Шохинлӧн медводдза кывъяссянь лоӧ гӧгӧрвоана: федерация бура тӧдӧ быд регион серти серпассӧ. И чорыд санкцияяс дырйи юралысь да республикаса правительстволы быть колӧ ёртасьны асшӧр уджалысьяскӧд, медым ас кадӧ бырӧдны мытшӧдъяс. Сейчас сложности с логистикой приводят к тому, что косты, затраты на транспортировку грузов, и в силу того, что расстояния меняются, вместо Европы вам нужно в Африку везти этот груз, и в силу того, что есть определённые трудности, связанные с просто загрузкой транспортных коридоров и так далее. Всё это приводит и к просто удорожанию экспорта и транспортировки, и к увеличению сроков поставок и так далее. И, безусловно, многие предприятия нуждаются в том, чтобы им помогали не вообще абстрактно, там, льготами и так далее, а ровно через курс, ну, оптимальный курс, здесь баланс между экспортёрами и импортёрами, правительство чувствует и Центральный банк, и, скажем, транспортно-логистическая поддержка. Аддзысьлӧм дырйи кыпӧдӧны уна юалӧм. Тайӧ суйӧр сайса оборудование да запчасть судзӧдӧм, инвестиция проектъяс збыльмӧдӧм, инфляциялысь ӧд чинтӧм. Торйӧн сувтлӧны Арктикаса зона сӧвмӧдӧм серти. Арктикаса резидентъяслӧн республикаса реестрын 70 компания, мый ваясны матӧ 6 миллиард инвестиция. И унаӧн дасьӧсь паськӧдчыны миян регионын. Реально сегодня зарегистрировались 19 компаний. Общий объём инвестиций, уже работающий как резидентов арктической зоны, миллиард 700. И количество рабочих мест уже свыше 600, вот, зарегистрировано. Какие направления сегодня арктические резиденты берут? В первую очередь, это, конечно, полезные ископаемые, их добыча, переработка. Далее это сельское хозяйство, это транспорт, это торговля, ну, небольшие там социальные проекты. Та дырйи вӧзйӧны уна сикас личӧд. Федерация мездӧ нажӧтка вылӧ вотъясысь 10 во кежлӧ, а муниципалитетъяс мездӧны му вылӧ вотъясысь. Республика вӧзйӧ вотъяс серти личӧдъяс, мый йитчӧмаӧсь эмбур да нажӧткакӧд. Сегодня президент страны Владимир Владимирович Путин озвучил инициативу, которая сегодня рассматривается в правительстве России, о том, чтобы на новые проекты, независимо от того, зарегистрировался он как резидент, но если это новый проект, и он на арктической территории, а у нас арктические территории четыре сухопутные в республике, то независимо от того, регистрируется он или нет как резидент арктической зоны, по нему преференции также расширять. Ну, то есть преференцировать его. Вот это на самом деле может сегодня действительно дать ещё дополнительным импульсом для привлечения инвесторов, потому что, ну, по каким-то причинам люди не хотят становиться резидентами, да, но при этом они готовы открывать новое производство, новые предприятия в арктической зоне. Промышленник да предпринимательяслӧн Россияса ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь тӧдчӧдӧ: республикаса овмӧсъяслы быть колӧ отсавны. И уджыс та серти мунӧ, вочавидзӧ регионса асшӧр уджалысьяслӧн ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Сергей Кулаков. Мед кӧть и сідз шусяна ключевӧй ставка ёна содіс, регионса экономика сӧвмӧдан министерство водзӧ вӧзйӧ бизнеслы 5 прӧчента кредитъяс. А шуам, коммерческӧй банкъяс дасьӧсь сетны сьӧмсӧ 20 да унджык прӧчент улӧ. Они временные, но на сегодняшний день они уже долгое время, уже несколько лет действуют при Владимире Викторовиче. И это, на самом деле, я хочу сказать, что наши предприятия легче вздохнули и даже расширили инвестиционную деятельность на территории Республики Коми. Республикаса правительство Россияса да регионса промышленникъяслӧн ӧтмунӧмъяс кырымалісны ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм. Водзӧ вылӧ найӧ кӧсйысисны бырӧдны мытшӧдъяс ӧтвылысь. И тайӧ зэв тӧдчана, кор чинаяс кылӧны бизнеслысь майшасьӧмсӧ. Луздор районса Прокопьевкаын олысьяс босьтчисны сӧвмӧдны видз-му овмӧс. Сиктсаяс лӧсьӧдісны нин 50 сюрукӧс, но кӧсйӧны на паськӧдчыны. Шедӧдісны 3 миллиона грант, судзӧдісны техника да пемӧсъясӧс. Ӧні кӧсйӧны видлыны выннысӧ агротуризмын. Сиктса войтырлӧн водзмӧстчӧм йылысь висьталас Ксения Мишарина. Тані абу мобильнӧй йитӧд да интернет, разалісны том йӧз. Сӧмын та вылӧ видзӧдтӧг Луздор районса Прокопьевка сикт пыр сӧвмӧ. Татчӧс олысь Юрий Косырев кык во сайын на босьтчис рӧдмӧдны сюра гортса пемӧсъясӧс. Гижис бизнес-план, ыстіс сійӧс видз-му министерствоӧ. Мужичӧйлы вичмӧдісны грант, 3 миллион шайт, мый вылӧ сійӧ ньӧбис трактор, погрузчик да скӧт. 27 мӧс да ӧти ӧшкӧс, английскӧй пӧрӧда герефорд. Кык воӧн пемӧсъяслӧн лыд содіс 50-ӧдз. Сами пасутся. Тут у нас речка рядом тоже. Асьныс йирсьӧны. Тані матын ю, асьныс лэччӧны, юӧны. Лысьтыны оз ков, тайӧ яй вылӧ скӧт. Абу пискаӧсь. Сёйӧны ставсӧ, зэв бур мӧсъяс. Предприниматель висьталӧ, вузӧс вылӧ кутас начкыны буретш ӧшъяссӧ, а ӧні быдтӧ. Вердӧ комбикормӧн, тӧвнас витамин пыдди сетӧ пожӧм увъяс. Карса нянь пӧжалан да сур пуан заводъясысь вайӧ нянь торпырик да дробина. Нӧшта, дерт жӧ, заптӧ кос турун. Ӧти юр вылӧ колӧ матӧ 3 тонна. Ставнас 150 гӧгӧр. Майшӧдлӧ сӧмын важ техника. Пресс-подборщик жугалӧ быд лун. Очень сложно всё, да. Вручную почти приходилось вот. Зэв сьӧкыд, киӧн ковмӧ вӧчны. Талун бара на киӧн чукӧртім, сэсся сваритім да кымынкӧ тюк вӧчим. А ӧні бара нинӧмӧн ытшкӧны. Косилка жугаліс. Колана запчастьыс абу ни юркарын, ни Кировын. А техникаыс важ да век жугалӧ. Сӧвмыны окота, колӧ сьӧм. Сӧмын том предпринимательлы банкын займ оз сетны. Таво видз-му вӧдитан министерстволӧн субсидия вылӧ пуктіс 4 гектар картупель. Арнас босьтчас вузавны сійӧс школаясӧ да садъясӧ. Министерство и республика наша дотирует такие, субсидирует. Министерство да республика отсалӧ миянлы, таысь зэв ыджыд аттьӧ. Луздор районса видз-му вӧдитан управление тшӧтш отсалӧ. Ми накӧд ёртасям, а найӧ вӧчӧны ставсӧ, мый вермӧны. Тайӧ зэв бур, нӧштаысь аттьӧ. Нӧшта ӧти мытшӧд — трассасянь сиктӧдз омӧль туй. А ветлыны сэті колӧ быд лун, но тайӧ оз сувтӧд фермерӧс. Сійӧ вӧчӧ ассьыс удж да мӧвпалӧ выль проектъяс йылысь. Мечта такая, ну, в планах есть построить. Менам эм мӧвп кыпӧдны тані гӧсьтъяслы керка, зільны туризмын. Ю кузя позяс кывтны Кировӧдз, пывсян тшӧтш лэпта, сы вӧсна мый став локтысьяс кӧсйӧны пывсьыны, баняыд колӧ. Медым пӧртны тайӧ мӧвпсӧ олӧмӧ, предприниматель кӧсйӧ пырӧдчыны йӧзкостса бюджет программаӧ, босьтны грант. Висьталӧ, мый уджавны ас чужан му вылын да сӧвмӧдны Коми Республика колӧ ёна. Ксения Мишарина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Июль 28-ӧд лунӧ Каналан Сӧветса депутатъяс видлаласны оланпас, мый йитчӧма сиктъяс дорын карьеръяс кодйӧмкӧд. Та серти уджалӧ «Единая Россия» ютыр. Казьтыштам, ӧні Сыктывдін районса Пычим да Язель дорын кӧсйӧны перйыны лыа. Но посёлоксаяс талы сувтісны паныд, ӧд тані найӧ вотчӧны, а вӧр пӧрӧдӧм вӧсна вермасны косьмыны юкмӧсъяс. Та серти висьтасис нин республикаса юралысь. Сійӧ чайтӧ, мый карьеръяс колӧ кодйыны сиктъясысь бокын. Кыв сета Елена Кононовалы. Сыктывдін районса единороссъяслӧн политсоветлӧн чукӧртчигӧн видлалісны сӧмын кык юалӧм. Ӧтиыс медся дойдана. Пычим, Кычыяк да Язель дорын лыа перйӧм. Сэтчӧс олысьяс веськыда шызьӧмаӧсь, тшыкӧдӧны налысь тшакаинъяс, а вӧр пӧрӧдӧм вӧсна ваыс вермас мунны юкмӧсъясысь. Кыдзи лӧньӧдны йӧзӧс, видзны вийӧмысь еджыд нитшка пожӧмаинъяс да кыдзи сёрнитчыны предпринимательяскӧд, кодъяс лыасӧ перйӧны оланпас торкавтӧг. Медводдзаӧн сиктсаясӧс дорйис республикаса юралысь Владимир Уйба. Ӧні петан туй корсьӧны йӧзӧн бӧрйӧмаяс да меставывса веськӧдлысьяс. Это предложение поддерживается сегодня. Юралысьлӧн вӧзйӧмыс кажитчӧ ставныслы. Зэв бур мӧвпыс, мый карьерсӧ вӧчны позьӧ сиктсянь 10 километра ылнаын сӧмын. Талун йӧз кырымӧмаӧсь, мый тшыкӧдӧны налысь радейтана инсӧ, кӧні найӧ шойччӧны да вотӧны тшак. Но тайӧ вӧзйӧмсӧ колӧ на вынсьӧдны оланпасӧн федеральнӧй тшупӧдын. Канму сӧветса депутатъяс дасьтӧны Госдумаӧ шыӧдчӧм. Йӧзӧн бӧрйӧмаяс кӧсйӧны корны федералъяслысь, медым найӧ сетасны регионъяслы позянлун аслыныслы индыны сикт да лыа перъянін костын ылнасӧ. Это связано с тем, что федерально нельзя принять. Оз позь федеральнӧй тшупӧдын вынсьӧдны стӧч 10 километра. Сы вӧсна мый быд регионлы лӧсялӧ аслас лыдпас. Шуам, Москва обласьтлы оз лӧсяв. Тайӧ оз ло кивыв предпринимательяслы и стрӧитчан отрасльлы ставнас, а миянлы буретш лӧсялӧ. Шыӧдчӧмсӧ депутатъяс кӧсйӧны видлавны июль 28-ӧд лунӧ сессия дырйи. Сы бӧрын документъяс мӧдӧдасны Госдумаӧ. Дерт, татшӧм юалӧмъяссӧ ӧти лунӧн оз видлавны. Та вӧсна йӧзӧн бӧрйӧмаяс кӧсйӧны отсӧгла шыӧдчыны Комисянь сенаторъяс да Федеральнӧй собраниелӧн Улыс палаталӧн депутат дорӧ. Та кадӧ Сыктывдінса политсовет водзын мог — топыда уджавны сиктса йӧзкӧд, юӧртны налы нӧшта и ӧтуввезйын, мый налысь мытшӧдсӧ разьӧны. Елена Кононова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Республикаса велӧдан министерство вӧчис тавося ОГЭ да ЕГЭ сдайтӧмлы кывкӧртӧд. Казьтыштам, таво экзаменъяс котыртісны нин важ ногыс. Ковидысь виччысьтӧг. Ӧкмысӧд да 11-ӧд класс помалысьяс сдайтісны роч кыв да математика. А нӧшта асьныс бӧрйисны кык экзамен. Кызвынас бӧрйисны обществознание да информатика, гежӧдджыка физика. 11-ӧд класс помалысьясысь 23-ӧн гижисны 24 экзамен 100 балл вылӧ. А ӧкмысӧд класс помалысьысь 9000 ныв-зон матӧ ставныс бура гижисны экзамен да босьтісны аттестат. Выльысь экзамен позяс гижны сентябрын. Что ещё интересного? В этом году впервые у нас выпускник сдавал китайский язык. Медводдзаысь школа помалысь таво гижис ЕГЭ китайскӧй кывйысь. А шуам, кольӧм во ӧти нывка сдайтіс испанскӧй. Тайӧ торйӧн нин петкӧдлӧ, мый миян ныв-зон вермасны сдайтны ЕГЭ-сӧ кӧть кутшӧм предметысь. Та серти некутшӧм мытшӧд абу. Шуам, кагаыс кӧ оз велӧд китайскӧй кывсӧ школаын, но босьтӧ тӧдӧмъяс кутшӧмкӧ содтӧд шӧринын, ми сетам сылы позянлун сдайтны ӧтувъя экзамен тайӧ предметсьыс. Школа помалысьяс таво босьтісны 486 медаль, на пиысь 305-ыс зарни, 181-ыс эзысь. Экзаменъяс дырйи эрдӧдӧмаӧсь сӧмын квайт торкалӧм. Витӧн вайӧмаӧсь мобильнӧй телефон, ӧтик вӧдитчӧма шпаргалкаӧн. Изьва районса Кулим грездын тыр ӧдӧн консервируйтӧны пуысь вӧчӧм кӧлӧкӧльня, мый кыпӧдлӧмаӧсь 19-ӧд нэмын на. Шпильтӧгыслӧн судтаыс 25 метра, йӧзлӧн весиг артмӧма видзны 82 килограмм сьӧкта жыннян. Я был в прошлом году с рабочим визитом в Ижемском районе и встречался с жителями Мощуги. И как раз в ряду обращений, одно из первых обращений, это было обращение жителей о сохранении этого памятника культуры, деревянного зодчества, потому что деревянные колокольни сегодня, ну, и практически их уже нигде не остаётся. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти лӧсьӧдісны стрӧйбасӧ видзан проект. Июнь помын пансисны уджъяс. Ставсӧ вӧчӧ индӧм компания, отсасьӧны волонтёръяс, но уджыс зэв сьӧкыд. Та вӧсна проектсӧ кутасны збыльмӧдны и локтан воын. Комиысь делегация пырӧдчис Крестлӧн восьлалӧмӧ, мый котыртісны Екатеринбургын. Улич кузя муніс матӧ 50 сюрс эскысь. Юрбитӧмсӧ сиисны царскӧй лунъяслы. Буретш та кадӧ казьтылӧны император Николай Второйлы семьясӧ. Я вхожу в Организационный комитет Всемирного Русского Народного Собора. Ме пырӧдча Йӧзкостса соборӧ, водзмӧстча академистъяслӧн Царьград котырӧ. Та вӧсна менӧ корисны пырӧдчыны тайӧ Крестлӧн восьлалӧмас. Тайӧ Россиялӧн историяын зэв ыджыд лоӧмтор. На нас возложили большую ответственность. Ми мунім инъясянь, кӧні семьясӧ лыйлісны, восьлалім кар кузя матӧ 4 час. Ставнас пырӧдчис 50 сюрс морт, а Комиысь войтыр восьлалісны водзас. Быд во Екатеринбургын котыртӧны царскӧй лунъяс, мый сиӧны Николай Второй да сылӧн семьялы. Найӧс лыйлісны Екатеринбургын 104 во сайын, июль тӧлысьӧ. Коми медводдзаысь на пырӧдчис тайӧ уджтасас. Ухтаын бӧр босьтчисны кутавны дӧзьӧртӧм понъясӧс. Муниципалитет тулыссянь корсьысис котыр, мый эськӧ босьтчас тайӧ колана уджас. Таӧдз «Добрый город» приюткӧд контрактыс помасис. Но выльсӧ кырымавны некод эз вӧзйысь. Кыдзи артмис разьны гӧрӧдсӧ, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. Мый вӧчны шӧйтысь понъяскӧд? Тайӧ юалӧмыс Ухталы торйӧн ёся сулалӧ. Водзын куталіс нёль кокаясӧс «Добрый город» приют. Но апрельын накӧд контрактыс помасис, а выльысьсӧ аукцион вылӧ приютыс эз пет. Они не выходят к нам на конкурс, потому что должны предоставлять документы, а их у них нет. Там тоже и видеофиксация, и всё остальное. Аукцион вылӧ найӧ эз петны, оз тырмы та могысь уна документ. Шуам, налӧн абу весиг видеофиксация. Тайӧ ӧні медшӧр корӧмъяс лыдын приютъяс дорӧ. Та кындзи налӧн абу понъясӧс куталысьӧс. Вӧзйим сёрнитчыны Ухтаспецавтодоркӧд, мед найӧ куталісны да ваялісны приютӧ. Но та ӧсьыд ковмас вештысьны, сідзкӧ быд пон вылӧ юкӧм сьӧм чинас, та вӧсна приют тадзи оз кӧсйы сёрнитчыны. Апрельсянь понъясӧс карын кутавны некодлы, некод эз шыӧдчы конкурс вылӧ. Июньын администрация сёрнитчыліс Сосногорскысь ветеринарнӧй котыркӧд, но юалӧмыс на дорӧ пыр жӧ вывті уна кыптіс. Как инспектору для меня всё закрыто. Я не имею вообще никакого доступа, никакой информации вообще нету. Ме кыдз инспектор дзик нинӧм ог тӧд, кымын понмӧс кутісны, кӧні видзӧны, дзик некутшӧм юӧр налӧн удж кузяыс абу. Но тайӧ подрядчикыс ӧд сӧмын кад кежлӧ, арсянь уджӧ бара кутчысяс «Добрый город» приют. Магомед Нурмагомедович правильно говорил, что «Добрый город» может вернуться к работе. Магомед Нурмагомедович эз весьшӧрӧ, шулӧ, мый «Добрый город» вермас бӧр бергӧдчыны уджӧ. Котырыс вермас лоны став республикалы примерӧн, кыдзи колӧ уджавны. Но налы колӧ отсыштны, мед тыр-бура уджсӧ ладмӧдны позис. Приютын и збыль дасьтысьӧны уджӧ босьтчӧм кежлӧ, регыд налы воас и выль машина. Сейчас уже плотно занялись ремонтными работами. Дзоньталӧны ветеринарнӧй кабинет, изолятор, карантиннӧй зона. Стрӧитӧны выль вольеръяс, йӧзкостса бюджет тшӧт весьтӧ. Но уджӧ приютыс вермас сӧмын арын босьтчыны. Та кадӧ шӧйтысь понъяс водзӧ дӧзмӧдчӧны уличаяс вылын. Сосногорскысь ветеринаръяс отсышталӧны жӧ. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Майсянь республикаса стадионын збыльмӧдӧны дзоньвидза оласногӧн ырчись йӧзлы зэв тӧдчана акция. Водз асыв да рытнас быд окотитысь вермас локны да котралыштны стадион кузя. Миян снимайтан котыр аддзысис накӧд, кодлы абу дыш сэтшӧм водз чеччыны. Сёрнитыштны быд лунся лоӧмторъяс йылысь и ӧттшӧтш лы сьӧм песыштны. Тадзи коллялӧны кад быд лун тайӧ том йӧз. Анастасия Микушева ачыс Кӧрткерӧс районысь, ӧні олӧ Москваын. Гортас гӧститны недыр кежлӧ воис. Ёртъясыскӧд тӧдмаліс, мый позьӧ дон босьттӧг тренируйтчыны республикаса стадион вылын. Зэв, наверное, быд лун колӧ мыйкӧ котравны, вӧчны зарядка, медым асьтӧ бурджыка чувствуйтны, мед тэнад олӧмыд вӧлі гажаджык. Кык часӧн, мый лэдзӧны стадион вылӧ, позьӧ и котралыштны, и тренажёръяс вылын тренируйтчыны, и футболысь ворсны. Сначала посещение, по-моему, начались с 6 до 8 утра. Медводз сетлісны кадсӧ 6 асывсянь 8-ӧдз, а сэсся вежисны 6 рыт вылӧ. Ставыс сэтшӧма кажитчӧ. Коді воӧ, зэв кывкутанаӧсь ставныс, оз няйтӧсьтыны, оз жугӧдны нинӧм. Пасйӧны спорт школаын. Объект находится под охраной. Объектыс охрана улын. Пыр видзӧдам, кыдзи асьнысӧ йӧзыс кутӧны. Но некутшӧм норасьӧм эз на вӧвлы. Республикаса стадион лоӧ восьса сентябрь помӧдз, а сэсся заводитасны йи дасьтыны. И котралан сезон та вылын эштас. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.